Bro, we gotta eat, bro. We gotta eat. Gotta do what we gotta do, bro. Come on, man. It's so dry, bro. It's dry now. Look. Ano yan? Kaya ano kay? Kaya okay dyan. Bless ka. Baho yan. Bless ka ba? Baho. Bless. Ay, bless ka ba? Bless. Ay pala. Dyan na. Baha. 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 Ulit ito eh. May kadaan. Taga lang din. Lalo ko sa bata mo eh. Sabi sa'yo. Ano niya paglabas ng dito niya eh.